Hello, haꞈ ve viˉ teˇ g'aˇ le, ca cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yaꞈ k'a teˇ maˬ ve awˬ bon cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nyi chaw g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ ve Facebook page Laˇ Hu Zawˬ Veˇ chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le follow te taˍ ve htaꞈ nyiˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Peuˬ leh, teˇ caˉ k'awꞈ chehˇ peu laˇ tuˬ, k'awꞈ share te peu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ ve Facebook page Laˇ Hu Zawˬ Veˇ htaꞈ like leh follow te laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o te laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o share te leh teˇ caˉ k'awꞈ share peu laˇ chehˇ, k'awꞈ chehˇ peu laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, k'oˆ piˇ a ve hk'e le te kaꞈ te laˇ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ te miˬ maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh ngaˬ ve Messenger paˉ lo like leh share k'awꞈ te bvuhꞈ laˇ paˍ kaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aw hk'e kaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te laˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi hk'e leh ngaˬ ve Facebook page te a ve Laˇ Hu Zawˬ Veˇ awˬ meh chi ve awˬ hawˉ lo le follow te taˍ ve yoˬ. Follow k'oˆ leh liꞈ mehˆ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'e te nyiˉ laˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Peuˬ leh, nawˬ teˇ caˉ ngaˬ ve Facebook page chi ve htaꞈ k'awꞈ chehˇ peu laˇ tuˬ, k'awꞈ share peu laˇ tuˬ awˬ pon, chi hk'e te k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh liꞈ ceh k'awꞈ laˇ ve le. Awˬ hk'e kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo te leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo te leh, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ te yaꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ k'oˆ yaꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Te yaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ k'ehˉ ve aꞈ kehˉ, te yaꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw aꞈ kehˉ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ shehˍ hpaˇ cawˬ hk'e leh, leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ leh, leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 18 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Oˇ htaˇ Peˍtruˆ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ laˇ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le? Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Suhˍ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, manager teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ cawˬ hk'e leh, g'oˬ htanˇ htaꞈ shuˍ ve ce, kanˉ te paˍ, awˬ hawˉ lo kanˉ te paˍ shuˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ taˍ ve, daꞈ ve sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ paˇ le tehꞈ awˬ k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, maˍ piˇ shawˉ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve sheh k'ai paˍ cawˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Shu htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˉ k'o hk'e leh daꞈ ve sheh k'ai paˍ hk'a shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ hpehꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve cawˬ leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ daꞈ ve sheh k'ai paˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ ve sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ teˇ g'aˇ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ce, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve yoˬ law k'o, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ geh na ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, suhˍ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ ce. Peˍtruˆ na ve cawˬ hk'e leh, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehˇ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ na ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, suhˍ pawˆ, 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ cawˬ hk'e leh hk'awꞈ nyiˇ pawˆ pawˆ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ k'o, 490 pawˆ hk'a gaˬ k'ai. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hpehˇ piˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve, 490 pawˆ hk'a gaˬ kaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. 490 pawˆ hk'a gaˬ kaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve cawˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ g'oˬ hkanˍ leh venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ tawˇ pa haˉ te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo jehˬ 100 laˬ htehꞈ cha taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ cawˬ hk'e leh lawˬ hk'awˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve htaꞈ pa taw leh, jehˬ 100 laˬ htehꞈ ve htaꞈ hk'e le fiˇ fiˇ te leh ponˬ piˇ-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ geh teˇ caˉ cha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ cawˬ hk'e leh a hk'e le maˇ k'awꞈ ponˬ piˇ. Yawˇ geh ca k'awꞈ lawˬ hkawehˇ htawˇ kaꞈ a hk'e le maˇ ponˬ piˇ leh, yawˇ teˇ caˉ awˬ hk'e leh k'awꞈ peꞈ nyiˉ tsuhꞈ-a leh, jehˬ oˇ ve k'awꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ g'a maˇ hpehˇ te leh, chi hk'e k'awꞈ nyiˉ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a k'ai ve teˇ yanˇ, nyi ma maˇ sha, nyi ma zuhˆ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te piˇ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu-a leh, jehˬ oˇ ve maˇ shehˍ peuˬ maˇ hpehˇ shehˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ keu-a piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ shu venˇbaˆ lawˬ hpehˇ la ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma zuhˆ paˍ cawˬ hk'e leh, a shu law le k'oˆ k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ la paˍ cawˬ nyi ma zuhˆ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, nyi ma zuhˆ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ a hk'e le hpehˇ laˇ ve ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ chaꞈ nyi-o. Awˬ, nawˬ hk'e leh venˇbaˆ chi cawˬ ve, chi teˇ g'aˇ hk'e leh venˇbaˆ chi ma maˇ cawˬ ve k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ chaꞈ nyi-o. G'uiˬsha cawˬ hk'e leh yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le venˇbaˆ hpehˇ laˇ taˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ teˇ caˉ shu htaꞈ venˇbaˆ awˬ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ taˍ shiˍ hpaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve cawˬ hk'aw hk'e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, mawꞈ k'aw ceh tiˉ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ daꞈ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh mawꞈ k'aw teˇ k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'o k'awꞈ caˆ ve laˇ sheˍ. Chi ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ ponˬ laˇ ve yoˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve ceh Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ ceh, oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, hk'aw lo hpehˇ ve aꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve ceh. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh mawꞈ k'aw maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo te leh hpehˇ piˇ ve aꞈ k'oˆ ceh. Yaꞈ nyi nawˬ hk'e leh venˇbaˆ taˍ paˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ paˍ, shu htaꞈ tsuhꞈ tiꞈ hawˆ tiꞈ a pa, shu htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve nyi ma cawˬ ve, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve, jaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, hk'aw htaˇ kaꞈ co suhˉ leh hpehꞈ chehˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ g'a. Yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jo jo suh suh te leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ cawˬ la k'o maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shu htaꞈ tsuhꞈ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ taˍ taˍ ve nyi ma shiˍ oˇ ve cawˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o, nyi ma shiˍ ve a naˍ hpehꞈ la puiˉ ve, keˍsaˍ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a chehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awehˇ laweh te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ hk'e leh le, awˬ suhˍ shaˍ a shaꞈ teꞈ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ g'a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a ve. A ve viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh shu awˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh shu htaꞈ venˇbaˆ chaˆ keu a paˍ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to ceh tiˉ g'a loꞈ k'ai. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh shu awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon leuˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ pon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˇ naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a ve k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui htawˇ kaꞈ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htawˇ kaꞈ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ ve jiˆ ve cawˬ hk'e leh shu ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ to kaꞈ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ lawˬ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve Awˬ pa htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ lawn htaꞈ a shu shiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ shiˍ ve. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ co-e htaˇ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ laˇ sheˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ geh a shu chehˇ le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ taˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ Yoˇsehꞈ ehˉ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ hk'e leh shiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve. Hk'e pa taw leh Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ 11 g'aˇ cawˬ hk'e leh teˇ paˉ lo chehˇ ve. Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ hk'e leh yawˇ hk'aˇ nawˬ teˇ paˉ-ehˍ g'a chehˇ ve. Chi ve cawˬ hk'e leh, Yoˇsehꞈ ehˉ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ awˬ pa haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ hkawehˇ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ nyi maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ yawˇ hui naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh fawˉ mehˍ piˇ ve. Yawˇ hui awˬ nyi paˍ hk'a pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ hk'e leh, awˬ pa haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shu aꞈ maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ ve aˉ poꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve aˉ poꞈ nawˉ-ehˍ nyiˉ-ehˍ chi hk'e awˬ suhˉ cawˬ ve aˉ poꞈ cawˬ hk'e leh, yawˇ ve yaˇ paˍ leh hpehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ tawˇ hpfuhˆ piˇ ve. Chi awˬ k'oˆ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve zuhꞈ maˆ chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, leuˉ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ k'awꞈ nyi bawˬ jaˇ ve. Hk'e pa taw, yawˇ hui awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ maˇ te piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yuˬ keu taˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh k'oˆ ve naˉ, chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ hawˇ caˇ piˇ-a k'oˆ leh, shu G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hawˇ caˇ piˇ ve. Hk'e te hawˇ caˇ piˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a k'awꞈ hkanˍ ve maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpfuhˇ ve maˇ heˆ. Hawˇ caˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu ve awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te ve, shu ve awˬ ceˬ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ehˉ chi ve cawˬ hk'e leh, awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ hui hk'aˬ hk'e te piˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Chi ve awˬ hk'e leh, ngaˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve. Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e hpfuhˇ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hkanˍ yuˬ ve. Hk'e pa taw, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve. Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ hk'e leh jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ taˉ ve awˬ viˉ paˍ 11 g'aˇ leh awˬ pa hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ, tuꞈ lonˉ k'awꞈ gaˬ la ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ a shu geh g'a k'awꞈ g'aˇ peu la le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ciˍ yaꞈ piˇ taˉ ve, yawˇ hui fawˉ mehˍ piˇ taˉ ve Yoˇsehꞈ ehˉ geh g'a ca k'awꞈ peu-e ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ cawˬ hk'e leh, nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te laˇ ve, ngaˬ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ ehˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'o, nawˬ hui chehˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ miˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ miˇ awˬ hk'aw peu laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpfuhˇ tcuh laˇ taˍ ve, G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e ceh tiˉ hkanˍ yuˬ ve. Awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Hk'e k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, daꞈ ve sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ taˉ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve cawˬ hk'e leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpeh piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpeh piˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a nyi le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a nyi. Awˬ pa G'uiˬsha cawˬ hk'e leh awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ hpeh laˇ maˇ g'a-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ hpeh laˇ le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ hpeh laˇ chehˇ. Hk'e pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpeh maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ lawˬ ve. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o chaw chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpeh piˇ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpeh piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ lawˬ ve. G'uiˬsha geh lo laˬ ve venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ awˉ ehˍ lawˬ ehˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve yoˬ law k'o, oˇ ve cawˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ to ceh tiˉ awˬ vuiˬ hehˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te yaꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi maˇ k'ehˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ nyi maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ ce. Mvuhˇ nyi loꞈ e peuˬ a laˇ law k'o hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ chi maˇ suh k'ai sheˍ htaˇ, a shaꞈ chi maˇ leh k'ai sheˍ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hui venˇbaˆ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ hpehˇ hk'a law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ tsuhꞈ te yaꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ aˉ ve yoˬ law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ cawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tsuhꞈ te yaꞈ ve cawˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi a ve teˇ pawˆ le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw tcuhˉ tcuhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˇ daꞈ la ve teˇ yanˇ leuˉ leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ teˇ hpehꞈ ve pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpaw poˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpaw maˇ poˬ, coˉ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tsuhꞈ te hk'awˆ te yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve cawˬ, chi a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve pa taw leh shu awˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hkanˍ chehˇ ve. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ hk'e leh, shu ve venˇbaˆ g'aꞈ ca ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh, shu ve venˇbaˆ htaꞈ a hk'e le hpehˇ piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ cawˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve cawˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma yehˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, aˬ maˍ tehˬ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve. Aˬ maˍ tehˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu nawˬ htaꞈ teˇ deˇ pui keu laˇ k'o, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ teˇ deˇ pui k'awꞈ keu tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh maˇ hpiˆ. A maˍ teˇ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu nawˬ htaꞈ teˇ chuˬ pui keu laˇ k'o, shu htaꞈ teˇ chuˬ pui k'awꞈ chuˬ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e leh maˇ hpiˆ. Chi ve awˬ hk'e leh cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma hpawˇ cawˇ le k'o, chaw yaˇ hpawˇ cawˇ ve chi ve htaꞈ a maˍ teˇ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a maˍ teˇ yanˇ chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ve teˇ hpaˍ. Shu nawˬ htaꞈ teˇ hk'e chuˬ laˇ ve pa taw nawˬ shu htaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ chuˬ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ဓမ္မတရား k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. ဓမ္မတရား k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, shu nawˬ htaꞈ teˇ htaˇ pehˆ keu laˇ kaꞈ, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ piˇ ceˇ. Shu nawˬ htaꞈ teˇ deˇ pui keu laˇ k'o kaꞈ, nawˬ chi awˬ hk'e leh bon k'awꞈ lawˬ piˇ k'o, shu nawˬ htaꞈ naˬ uˉ naˬ taweh k'oˆ laˇ leh hk'aiˉ la k'o, yawˇ htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ ceˇ. Yawˇ htaꞈ lo awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon, yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Oˇ ve htaꞈ ဓမ္မတရား tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hkiˆ tawˆ la tcuh gaˇ law k'o, အမှန်တရား htaꞈ taˇ yehˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ. ဓမ္မတရား tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ. Maˇ heˆ leh, အမှန်တရား tehꞈ k'oˆ yaꞈ nyi chaw yaˇ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ law k'o, teꞈ chiˉ G'uiˬsha te laˇ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ဓမ္မတရား k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ yehˇ ve yoˬ law k'o, shu nawˬ htaꞈ naˬ uˉ naˬ taweh k'oˆ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ maˇ heˆ heˆ kaꞈ hk'aiˉ laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ maˇ heˆ heˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ ve hk'e le te leh k'oˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, dawˆ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh yawˇ awˬ pon awˬ bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw maw k'o nawˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo laˬ ve shaˉ hkiˆ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ cawˬ nawˬ awˬ hk'oˆ lo tawˆ la tuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'e taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e g'a g'a jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, maˍ piˇ shawˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ le tehꞈ k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ, shu awˬ pon bon lawˬ piˇ puiˉ tuˬ, shu naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ leh maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ ve shaˉ hkiˆ mawˬ gaˇ law k'o, အမှန်တရား htaꞈ taˇ yehˇ. ဓမ္မတရား tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve shaˉ hkiˆ chi awˬ hk'e leh nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon